Pamiarsa, disiplin prokes patut kalaksanayang ring sajeroning parikrama rumasuk upacara agama. Sakadi ring Desa Tegal Mangkep, Selemadeg Timur, Tabanan, sane matutang kramanipun anut ring prokes sakadi nganggen masker. Perbekel Desa Tegal Mengkeb Dewa Made Widarma maosang sajeroning utsaha nepasin panglalah pandemi COVID-19. Paiketan dane maprakanti sareng bendesa adat miwah Satgas COVID-19 Desa Tegal Mengkeb, utamanipun tatkala pamargin upacara agama mangdane setata anut ring protokol kesehatan COVID-19. Ring pawatesan inucap, paiketan dane taler ngwatesin wantah 15 krama, kantos mangkin kauningin Desa Tegal Mengkeb durung naenin manggihin krama terkonfirmasi positif. Mencegah terjadinya penyebaran COVID di Desa Tegal Mengkeb, memang kami dengan Jero Bendesa Adat, dengan Satgas COVID di Desa Tegal Mengkeb ini tetap bersinergi, berkoordinasi, terutama terhadap kegiatan-kegiatan yadnya pun, yadnya itu kami memang betul-betul mematuhi aturan provinsi, gubernur. Nah, di mana kegiatan pembatasan pelaksanaan yadnya itu betul-betul kami pembatasan yang sangat ketat, di mana masyarakat yang mengikuti kegiatan yadnya kami berikan maksimal 10 orang, itu pun harus melalui swab yang dilakukan oleh Puskesmas Selemadeg 2 ini, Selemadeg Timur 2 ini. Sampai saat ini astungkara di Desa Tegal Mengkeb ini 0%, sama sekali tidak ada yang terkontaminasi COVID-19. Utsaha nepasin panglalah COVID-19, Perbekel Desa Tegal Mengkeb ngelingang krama antuk setata disiplin ngamargiang prokes 6M. Pola hidup sehat, bebas COVID-19, luiring nganggen masker sane patut, nyaga jarak, ngwajikin tangan, ngirangin malelungan, nincapang imun, saha anut ring samian pawarah COVID-19. Indrawan, Bali TV.